Azul fell-awen, ansuf yis-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Tamacahut seg wass-agi, ay atmaten, d takerḍa tameqqrant i yeḍran deg Brizil ara wen-d-neḥku. D'ailleurs, inspirin-d la série-nni La Casa de Papel seg-s. Même les personnages i ixedmen daxel La Casa de Papel, presque kksen-ten-id deg teqsiṭ-agi i yeḍran akkagi. D tagi ara wen-d-neḥku ass-agi. Uqbel ad ndimari ay atmaten, win i yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi-ni i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Wa ncekker wigad akkit, bien sûr, i d-yabunin la chaîne-agi, d wigad i iɛawen la chaîne-agi-ni. J'espère ad d-rnun wiyaḍ, ncallah. Azul fell-awen. Abrid-nneɣ ass-agi-ni ad aɣ-yawi ar tmurt n Brizil. Plus exactement ar temdint n Fortaleza. Aseggas n 2005. Yiwen umexluq akkenni i iḍebbren ɣef teqsiṭ-agi-ni, qqaren-as Luis Fernando Ribeiro. Yesɛa di teswiɛt-nni 26 sna, en 2005 i yesɛa. Ixdem-d l'équipe n 25 n medden, imakaren, deg ddehn-is ad iwet, ad akren l'antenne la Banque Centrale n Brésil. Ixdem taqsiṭ n daglas, ixdem-as amek i ilaq ad tt-ixdem. Iṭalay bac ad awḍen la banque-agi-ni, ilaq-asen kra lmaḥel ar yiri la banque-nni, bac ssinna ad ɣzen un tunnel ara ten-yawin ar daxel la banque-nni bac ad tt-akren. Lmaḥel après ufan-t-id. Yeqqim-d yiwen uproblem nniḍen ilaq ad t-riglin. Iṭalay mi ara ɣzen atunnel, automatiquement aṭas n wakal ara d-kksen daxel-as. Aṭas n wakal, l'équivalent d'ailleurs kksen-d 30 tonnes n wakal. Safi, ilaq-as ttawil i wakal-nni, amek ara t-ssufɣen. Lmaḥel-nni après ixedmen akkenni dinna, ikran akkenni, i iqerben bien sûr la banque, kran-t, xedmen-as preuve n ttawil, ilaq ad xedmen belli ataya d les spécialistes n jardinage. Tinna, bac ad, tin i iwulmen bac ad ssufɣen akal-nni, bla ma faqen-asen. D'ailleurs, xedmen-as la publicité, belli les spécialistes du jardinage i ixeddmen dinna, xedmen même le gazon artificiel, sersen-t-id berra tḥanut-nni. Rnan ssinna, rnan takamyunt i iwulmen i ccɣel-nni, rnan xedmen-as la publicité. D'ailleurs, même dewwren-d lǧiran akk i izedɣen dinna, nnan-as nekkni les spécialistes n jardinage, xedmen une pub akkit zeɛma. Win i ɣ-isteḥqen aql-aɣ taḥanut-agi n laka ɣur-wen. Ddimarin deg ltunnel n dagla-nsen, kumasin qqazen-t. D'ailleurs, ɣzen ltunnel yesɛa 4 lmitrat f wessar. Asmi yewweḍ 4 lmitrat f wessar, uɣalen tout droit, ɣzen ltunnel tout droit ɣer la banque. D'ailleurs, ltunnel-agi d tuḥfa i xedmen daxel-as. D'ailleurs, bac ad bedden à l'aise, xedmen 2 lmitrat f usawen. Rnan-as deg, amek ara d-tiniḍ, deg tehri, xedmen-as lmitra. D'ailleurs, nɛawen xedmen tuḥfa daxel-as. Chaque lmitra ara xedmen, ad as-xedmen, ad t-kufrin s usɣar, bac ad ṭṭef wakal-nni nnig uqerray-nsen, yerna xedmen-as système d'aération, bac ad xedmen à l'aise. De toute façon, xedmen akkenni, ɣzen, de toute façon, ɣzen 80 lmitrat. Armi wwḍen ar ddaw la banque-nni, bien sûr, sxedmen GPS, système GPS. Armi wwḍen ar ddaw la banque-nni, ɣzen diɣen 4 lmitrat direct ar daxel, amek ara d-tiniḍ, lkufr-nni n la banque. D'ailleurs, tmugger-iten-id yiwet, ubiṭun n lkufr-nni, abiṭun n lkufr-nni yesɛa lmitra, 1 mètre virgule 2 i yesɛa. D win persin, bien sûr. Nutni qesden, bien sûr, ssebt. Ssebt d lḥedd ur xeddmen ara. Qesden iman persin ayen tagi, lkufr-agi-nni kecmen ar daxel-as. D'ailleurs, l'alarme ur déclenché wara, les caméras de surveillance ur ṣewwrent ara. De toute façon, annect-agi-nni xedmen-t ssebt le 6 mai 2005-nni dɣa i teḍra. Ssufɣen-d après iṣurdiyen-nni daxel, l'équivalent 3,2 tonnes i d-ssufɣen iṣurdiyen. L'équivalent iṣurdiyen-agi, 160 millions riyal brésilien. L'équivalent 62 millions dollars. Yettsuffɣen daxel tunnel-nni, ar tḥanut-nni, deg tḥanut-nni ssufɣen-t, bien sûr, deg tkamyut-nni, ffɣen yes ar berra. Letnayen, seg d-tewweḍ letnayen, kecmen-d ixeddamen n la banque bac ad xedmen, armi d-ufan lkufr-nsen imi t-llin, ufan belli yefla lkufr-nni s wadda, yerna d tunnel. Ssawlen, bien sûr, i la police tuzzel-d, la panique générale i yekkren, l'État brésilien yewweḍ-itt lexbar, teqqim tebded ddaw-at, axaṭer d l'affaire tameqqrant n l'affaire, axaṭer la banque centrale quand même, ad ddeqs iṣurdiyen i yellan daxel-as, ad d-teɣḍel la crise même f Brésil. Ilaq ad ṭṭfen imukar-agi-nni rapidement possible. D'ailleurs, wigi-nni i yukren akkagi, xedmen la faute. Ddmen tabacir, ɣummen akk les empreintes, bien sûr, daxel tunnel n dinna. Asmi d-ruḥen wigad yettnadin, ttnadin les empreintes, ufan-d quand même tabacirat akk yeččur d tabacir. Akken ufan-d, bien sûr, tiqraɛtin-nni yeswan akken akk, Red Bull-nni akk yeswan akken akk merra, les boissons énergétiques-nni. De toute façon, ufan-d ǧǧan kra les empreintes. La faute tamezwarut i xedmen. La faute tis snat i xedmen, yiwen deg imakaren-nni yeffeɣ-it leɛqel, ass-nni kan wis sin waqila, neɣ ass-nni wis tlata, d acu i yexdem? Iruḥ yuɣ-d acḥal ikamyunen, yerna ixelleṣ-iten cash. D ta la faute, yeɛni, bêtement, ixdem-itt wagi. Asmi ad teṭṭef la trace la police deg wagi-nni, amexluq i yuɣen aṭas ikamyunen, yerna ixelleṣ-iten cash, yettwaṭṭef. Asmi yettwaṭṭef, ḥerṣen-t akken beḥten-t, ikumaṣ après izzenz-d. Izzenz-d acomplice i yellan, bien sûr, deg la banque, c'est pour ça déclenché war l'alarme. Ur teṣṣur ara la caméra de surveillance, yerna ikcef-d les personnages-nni nniḍen, de toute façon, ikcef-d 36 n medden. 36 n medden-agi, ẓram 25 ukren, wigi i ixedmen l'affaire akk-ya, s ufus, d win i iḍebbren. Wigad nniḍen, c'est des complices nniḍen, llan même les complices deg lḥukuma-nni-nsen n Brésil, c'est des ministres, et cetera, i yellan corrompus, kkin deg taluft-agi. Lḥaṣun d taluft tameqqrant. Après, quand même, récupéren-d 8 millions deg 70 i yettwakren akkenni, comme lḥaǧa tamecṭuḥt i d-récupérer lḥukuma n Brésil. D'ailleurs, même les personnages isemman, même La Casa de Papel, d inspiré deg-sen presque. Yella, bien sûr, amek i s-qqaren, u Lalmanya, yella Armadillo, yella le Big Boss. De toute façon, inspiré deg teqsiṭ-agi, même ismawen. Asmi ttwaṭṭfen wigi-nni, 26 ttwaḥebsen, bien sûr. Le Big Boss yerwel-asen deg lḥebs, ar ass-agi ur d-iban ara later-is. Armadillo, ḥekmen-as 17 n sna. D acu, ɛamayen kan i d-isɛedda, après serrḥen-as deg ẓerm les complices kullec. Ma d Alalmani, ḥekmen-as 70 n sna. Tura kunwi i d-inim i yimḍebber i iḍebbren f teqsiṭ-agi, i ixemmen l'affaire-agi-nni merra, le professeur, akken i s-semman deg winat, Luis Fernando-agi-nni, d acu i yeḍran yid-s? Wagi-nni, tuker-it yiwet tkebbanit nniḍen n la mafia, demandin-d une rançon bac ad sen-tt-leḥqen, fkan-asen la rançon-nni bac ad s-serrḥen, finalement ur s-serrḥen ara, nɣan-t. Acḥal sna après deffir teqsiṭ-agi-nni, llan wigi d-iffɣen deg imeḥbas-agi d-isɛeddan kan ciṭuḥ deg lḥebs ffɣen-d, iɛedda-d Qurayc, bɣan ad ɛawden l'affaire tameqqrant kter n tagi. Nnan-as tikkelt-agi-nni, xedmen-d l'équipe, nnan-as tikkelt-agi-nni ad neṭṭaki la banque centrale akk ya, la principale banque akk ya centrale, mačči d l'anti, am tikkelt-nni iɛeddan. Ɛawden i l'affaire en 2011-nni, deg São Paulo, deg Brésil, bien sûr, ruḥen ad akren la banque centrale-nni. D acu tikkelt-agi, bien sûr, xedmen atunnel diɣen nniḍen. D acu mačči am utunnel imezwura n 80 n lmitrat kan. Atunnel tikkelt-agi 600 lmitrat i yesɛa. En plus diɣen, tikkelt-agi mačči 70 millions de dollars i yellan kan. 97 millions de dollars i yellan tikkelt-agi. D acu, commencen l'affaire-nsen xedmen-tt, armi qrib la fin ad awḍen le but n dagla-nsen, xedmen akka ttwaṭṭfen. Iwacu? Axaṭer wigad-agi-ni i yellan akkagi i ixedmen l'affaire-agi-ni, bien sûr, tis snat, bien sûr, llan wigad-nni i ixedmen l'affaire tamezwarut, yettaɣ lḥal ttwaɛussen. Ɛuss-iten sous surveillance i llan, axaṭer ttɛassan-ten, zemren ad ɛawden kra l'affaire-nni, finalement ɛawden-tt, ad ttwaṭṭfen ur wwiḍen lebɣaw-nsen. Ar dagi ad d-tewweḍ taggara n teqsiṭ-nneɣ. J'espère teɛǧeb-awen. Ad d-nɛawed i tikkelt nnaḍen ay atmaten, wi yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Wa ternam ma txemmem-aɣ-d les likes-nwen. Rnut les commentaires daɣen ttɛawanen aṭas. Ad aɣ-d-tefkem ṛṛay-nwen daxel-nsen, ma wen-ɛeṭqsen-agi d-neḥku akka, d acu tebɣam ad wen-t-id-neḥku, ma xuṣṣet, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Qla nettɛassa bien sûr les commentaires-nwen. Wa ncekkeṛ akk wigad i d-yabunin la chaîne-agi, i iɛawen la chaîne-agi-ni. J'espère bien sûr ad d-rnun wiyaḍ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Neǧǧa-yawen lehna d talwit d teɣzi n leɛmer. Ar tufat.